Ҫулсеренех нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре наука кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ятпа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑри ҫамрӑк ӑсчахсемпе аспирантсене хӑй патне хӑнана чӗнчӗ. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсене, ученӑйсене пулӑшмалли майсене вӗсем вӗренӳ министрӗпе Дмитрий Захаровпа сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Республикӑри аслӑ шкулсенче наука ҫулне такӑрлатакансем мӗн тӗпчесе пӗлнине, мӗнпе палӑрнине ятарлӑ курав каласа кӑтартать. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ шыравҫӑсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Истори кафедрин доценчӗ Николай Мясников ертсе пынипе ҫамрӑксем тӗрлӗ экспедицие тухса ҫӳреҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулта университет «Детективы прошлого» проекта пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей наука тата аслӑ пӗлӳ министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑ археологсене Улатӑр районӗнче Сӑр шывӗ хӗрринче шырав ӗҫӗ ирттерме май панӑ. Тӑваттӑмӗш пиллӗкмӗш ӗмӗрсенчи ҫынсен пурнӑҫне халӗ ҫак япаласем тӑрӑх тӗпчеме пулать. Сӑмах май, наукӑпа кӑсӑкланакансене аталанма педагогика университетӗнче майсем анлӑ. Пирӗн те вӗсем малтанах курс ӗҫӗсем ҫыраҫҫӗ, диплом ӗҫӗ ҫыраҫҫӗ. Паллах, ҫав вӑхӑтрах пирӗн преподавательсем студентсемпе тӗрлӗрен статьясем калӑплаҫҫӗ. Статьясене вара тӗрлӗ сборниксенче пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ проектсене хутшӑнатпӑр. Пирӗн патшалӑх педагогика университетӗнче тӗрлӗ йышши центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав центрсенчен пӗри вырӑс чӗлхипе культурине аталантарассин, ӑна вӗрентессин центрӗ. Вара унӑн тӗллевӗ пирӗн пулса тӑрать-ха. Ытти ҫӗршывсенче ытларах тӗрӗк чӗлхиллӗ ҫӗршывсенче вырӑс чӗлхине тата унӑн культурине аталантарасси пулса пырать. Ӑслӑлӑхра ҫитӗнӳ тӑвакан яш-кӗрӗме патшалӑх та тӗрев кӳме тӑрӑшать, терӗ вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров пухӑннисене уявпа саламланӑ май. Тӗпчевсене пурнӑҫа кӗртме грантсем уйӑраҫҫӗ, премисем парса хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑсчахсемпе аспирантсен конкурсне ирттересси йӑлана кӗнӗ. Педагогика университетӗнчи вӗрентекенсем кашни ҫулах ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Вӗсен ӗҫӗсем Раҫҫей наукинче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнасса шанатпӑр, теҫҫӗ аслӑ ӗҫтешӗсем. Пуласлӑх уйрӑмах наукӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем ҫамрӑксенчен килет. Ҫамрӑксем пулмасассӑн малалла аталану та пулмасть. Анчах та ҫак ҫамрӑксем аталанасси, паллах, ӑс-тӑн пуҫтарнӑ, хӑйӗн пурнӑҫӗнче нумай пӗлнӗ ҫынсенчен те килет. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен наукӑра тунӑ ӗҫӗсемпе ҫамрӑксемпе пӗрлешни, паллах, малалла наукӑна, Раҫҫей наукине малалла пысӑкрах утӑмсем тума параҫҫӗ. Эсир паян куртӑр ӗнтӗ, кунта ҫамрӑксем хӑйсен проектсене кӑтартаҫҫӗ. Ку проектсене государство енчен укҫа-тенкӗпе ҫирӗплетсе аталанма май туса параҫҫӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче технопарк йӗркеленӗ. Ҫакна валли федераци бюджетӗнчен 155 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана аудиторисене ҫӗнетме, вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме усӑ курнӑ. Цифра технологийӗсем те ҫамрӑксене ӑслӑлӑхра ҫӗнӗ утӑмсем тума пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.